дустар, атанвай мугьманар. Квез заз чирвал са кьадар юлдашриз чизва. Чи районда администрациядиз кьабулнавай график, гьар школайра, гьар организацияра кьиле тухвана кӀанзава гуьруьшар, встречаяр чи яратмишзавай интеллигенциядихъ галаз, чи шаиррихъ галаз, писателрихъ галаз. ГьакӀ хьайила заз чирвал чални нубат атанва. Хьана кӀанзавай тир 30 лагьай числодиз. Ана гьар жуьредин себебралди а югъ чавай кьилиз тухуз хьанач, амма дидейрин йикъал гьалтай хьайила, чна къенин йикъал вегьена и тухузвай мярекат. Къенин мярекат чна талукьарзава чи хайи лезги чӀалаз, чи адетриз, гьабур авай халкьдиз, гьихьтин йикъал атанва къе чун гьар рекьера, чи лезги, чи хайи жуван чӀал. Квез виридаз малум тирвал, тарифда са ахьтин кӀвалахар авач. Чи чӀал атанва ахьтин гирведал, ахьтин кӀаламдал, нагагь инлай кьулухъдини гьа и физвай гьалда фена хьуй, чи кьисмет, чи чӀалан кьисмет, чи гележег хъсан жедач. Ва мадни заз лугьуз кӀанзава квез, атанвай вири юлдашриз, сифтени-сифте, гьелбетда, чухсагъул квез, куь кӀвалахарни туна, куь вири туна атанва. Куьн гьакъикъатда язва чи райондин актив, чи виридалайни вилик жергейра авай юлдашар я, яратмишунрин работникрикай. ГьакӀ хьайила мадни чаз кӀанзавай, гьелбетда, генани са тӀимил кьван гегьеншдиз тухвана, но квез аквазва, мумкинвилер чаз ахьтин екебур авач, ахьтин актовый зал хьана, муькуьд хьана чаз авач, гьакӀ хьайила чна са тӀимил кьван и жедай мумкинвилериз килигай ахьтин встреча тухузва. Арифдарри, камалэгьлийри виликдай лагьанвай тир: эгер низ вичин тарих чизвачтӀа, гьадахъ гележегни жедач. Мадни лагьанва хьи, гьикьван вахтунда чӀал аматӀа, чи адетар аматӀа, чи халкьни амукьда. Ну, гьайиф хьи, къенин йикъан чаз аквазвай, чун шигьидар тир и къенин девир са акьван тарифдин къайдада авач. Анихъ гьар жуьредин себебарни ава. Чалай аслу себебарни ава. Чалай аслу тушир себебарни ава. Аслу тушир себебар лагьайтӀа, исятда авай чун элкъвена кьунвай и среда, алем, исятда телевидение хьана, интернет хьана. Конечно, абур цивилизациядин шартӀар я, абур чавай акъвазариз жедач. Муькуь патахъай хьайиди, авазва физвай исятда процесс глобализация лугьуда. Гьамани не гьикьван антиглобалистар аватӀани, гьабур гана акъвазиз жедай кӀвалахар туш. ГьакӀ вахтунда ибуруни чи гьалаз, чи чӀалаз, гьахъ лагьайтӀа, хъсан патахъай акьван таъсир ийизвач. Мадни авазва маса себебарни. Гьикьван чна лугьузватӀани, государство, чи гьукуматди хайи чӀаларин тереф, муькуьди хуьзва лагьайтӀа, ава, хуьзвай патар, кӀвалахарни ава. Амма муькуь патахъай акьван яб гузвай кӀвалахарни авач. Абур чна исятда инал гьелбетда лугьудач. Авазва ахьтин кӀвалахар. Допустим, чи дагъдин хуьре авай аялрини, аватӀа Москвада авай аялри сад жуьреда гахкузва ЕГЭ. Има са тӀимил кьван, урус лагьайвал, ущемление жезва чи аялрин. Муькуь графа уже акъудна паспортда. Ва ихьтин кӀвалахар хьиз, са акьван тарифдай хьтин национальный политика ина жезвач. Им акӀ лагьай чӀал туш хьи, государстводи къайгъударвал ийизвач лагьана, ну, гьа ихьтин кӀвалахар авазва. Маса ина лагьайвал, телевидениеди хъсан патахъайни таъсирзава, акьалтзавай несилдиз са муькуь патахъайни таъсирзава. Ибур вири чалай аслу тушир кӀвалахар я. Амма чалай аслу кӀвалахарни авазва, гьелбетда, жедай чагай. Чна эгер гьикӀ тарсар тухузватӀа чи школайра, им чалай аслу кӀвалах я. ГьикӀ эгечӀзаватӀа чи чӀалал чи чӀехибур, чи чиновникар ва чун вири. Бязи вахтара акьван рикӀ гваз эгечӀ тийизвайди чаз аквазва. Абур гьикӀ телевизорра атана рахадай вахтунда, яб гудай вахтунда, бязи вахтара чӀал элкъвезва гьакӀан са чакъулдиз. Гьахъвал авайвал лагьана хьуй, исятда авай чи глава, амма вич гзаф вафалу кас я чи культурадиз, чи чӀалаз. Гьам хьтин гьа и рекьяй вафалу кас заз чидайвал, ван хьайивал, чи Дагъустандин районра масанра авач. Ну, вири гьа и кӀвалахрай аслу жезвач. ГьакӀ хьайи вахтунда чна гьикӀ кӀвалера чи аялриз гьикӀ чирзаватӀа чи чӀал, куьчеда абур гьи чӀалал рахазватӀа. Ну, къайгъу туш да, исятда акьалтзавай хьтин жегьил несил, абуруз белки хъсандиз чизвач жеда. Зун гьаламат чизвай кӀвалах бязи вахтара ам жезва, Чеб гьа лезги чӀала чӀехи хьанва. Чпин беденди, бейниди гьа чи чӀал кужумнава. ГъвечӀи вахтунда лезги чӀалал лайлаяр янва ихьтин са еке инсанар, бязи вахтара рахадай вахтунда са тӀимил кьван ам къведа жуваз, гьайиф къведа. Вучиз лагьайтӀа как будто гьабур хьанвайди са масана, са маса къайдада. Куьн шиирар язва, бязи вахтара не. Гьафте лугьудай гаф садазни чизмач, вирида неделя лугьузва. Ихьтин примерар гзаф жеда чавай. Гьайиф хьи, къенин юкъуз са кӀус хъсандаказ, регьятдаказ, фасагьатдаказ, регьятдаказ михьи лезги чӀалал рахадай инсандихъ къекъвена кӀанзава чун. Къекъвена кӀанзава, гьахьтин чкадал атана къенин чи культура, чи адетар, чи литература, чи искусство. Чна гьикӀ гелкъвезватӀа, чун чи даяхрихъ чи лезги чӀал хуьзвай, даяхрикай сад язва чи лезги газет, чи угъа лезгинский музыкально-драматический театр, чи литература. Зун гьалан гьа чидайди, бязи вахт инсанри анализ гуз алахъда чи лезги литературадиз, чпиз чидай формада. Яни ана кӀелдай вуч ава, ана вуч интересный шей ава ана. За гьахьтинбур прямо гьа лагьай вахтунда ачухдаказ лугьун, такӀан жезвайди я. Садрани са шиир кӀел тавур, я са гьикая кӀел тавур инсанди гуз алахъзава анализ, тӀа гъавурда авай кхьенвай ксариз. Квез гьелбетда аферин, гьуьрметлу дустар, особенно аферин и чи Куьредин ярар центрдиз, медениятдин. Гьакъикъатда кӀусни я еке са расход авачиз гьукуматдин патай, гьакъисуз вилелди, гьакъисуз вилелди чпивай жедайвал алахънава гьа ксар, гьа чи литература хуьз, гьам генани вилик тухуз. Аферин квез. Куьн хьтин юлдашар амай кьван, куьн хьтин викӀегь, вафалу инсанар амай кьван, за чирвал, чна умуд кутада, я чи чӀални акьван лап квахьдай чкадални къвеч, къимишни къвезвач жуваз лугьуз, квахьдай чкадални къвеч, белки ада генани виликди камар къачуна. Вафалу чӀалаз, чи культурадиз рухваяр ацӀанвайди. Заз хуш къведайди бязи вахтара, инал Лезги газет кхьидай вахтунда, давайте гьадалай чна башламишин, чи школада исятда саки вири хизанри, учительский вири хизанри Лезги газет и Куьредин хабарар кхьена. Гьаман чӀехи пай, 90%, 90% чпин хуш тур. Ну, чуьнуьх тин са тӀимил кьван административный жуван амани ишлемиш тавуна жен ийизвач. Ну, гьа и дережадани чи школа лап вилик жергейра авай. ЦӀини чи планда авазвайди я йисан эхирдал кьван са месячник тухун чи лезги чӀалаз. ТӀа 21 лагьай февраль мукьва хьун гьа вахтунда чна гьар йисуз тухузвайди месячник родного языка. Аллагь шукур, гьахьтин праздник авазва, гьа вахтунда чна гьамани тухуда. За кьилигни лагьайвал, заз аламат жезвайди бязи вахтара Махачкъалада, масанра авазва ахьтин жумарт рухваяр, бязи вахтара къачуна са 10-20 касдиз кхьена газетар чпин патай пишкеш яз гузвай инсанар. Гьахьтинбур амай кьван чна умуд садрани квадардач. Амма гьайиф хьи, фикир гана хьуй дикъетдивди, алай девирда са акьван тарифдай файда авач. Бязи вахтара за лугьун, заз гьайифни къведайди, бязи вахтара гьайифизни. Гьахьта жуван бейнида, жуван беденда гьахьтин фикир, им гьи патахъ физватӀа, и исятда авай чи культура, идан гележегдикай фикир авай вахтунда, ва жуван къуватсузвални акурла, гьа гьам са тӀимил кьван вилик тухудай къайдада, гьа къуватсузвални акурла, жуван гьакӀа канабада квахьда пис жезва жуваз. Яни заз куьн са тӀимил кьван ахьтин чкадал гъиз кӀанзавач, яни умуд авачир хьтин, умуд авазвайди, умуд хьана кӀанзавайди. Чахъ чи викӀегь учёныяр ава, алимар ава, гьа и чи лезги чӀал вилик тухузвай. Амма бязи вахтара гьа алимарни чеб чпихъ галаз гьана са буква патахъай, перевод ийидайла са вуч ятӀани, икъар са учёныйди лугьузва, учёный яни вуч ятӀа, Бес инлай кьулухъ чна родителриз, диде-бубадихъ лагьайтӀа, аладунар хълагьин. Какой смысл адакай? Гьам хълагьна, гьам аялдиз чир жедалди, вичи иесивал авуна кӀанзава чи чӀалан. Гьана кьве тахьан букваяр, сада ишлемишна кӀанда, сада ваъ. Сада хазан, сада хизан. Вучиз лагьайтӀа аялар хазва, хизан я, лакин а хазан, муькуьда хизан. Абур гьакӀан, за чир гьал чуьлуьяр я. А кӀвалахриз фикир гана кӀанзавач, гьарда вичикай жедайвал, гьа и лезги чӀал хуьз алахъна кӀанзава, ва гьам чна инлай кьулухъдини чи несилрив агакьарда. Гьа, юлдашар, за яргъалди куь фикир желб авун, ахьтин туш зи фикир. Мад сеферда квез виридаз чухсагъул атанва. За чир гьал къенин и чи гуьруьшдикай и чи аялри чпизни са вуч ятӀани твада, гьабурун са вуч ятӀани къачуда, гьабурузни чир жеда. Жуван хайи чӀалалай багьа шей авай туш. Жуван хайи чӀалал. Виридалайни регьят, жуван чандиз хуш чӀал язва гьам жуван хайи чӀал. Гьиниз куьн акъатайтӀани, алай девир гьахьтинди хьанва. Гьиниз куьн акъатайтӀани, вафалу яз амукь жуван хайи чӀалаз. ГъвечӀи чӀавалай чир жуван балайриз хайи чӀал. ЧӀал амач хьи, чун амукьдач, чакай гьакӀан са население жеда тӀвар алачир. Я Аллагь, гьахьтин йикъар чи вилериз такурай. ГьакӀ хьайила, давайте ша чна исятда гаф гун и чи Куьредин центр макандиз или центрдин регьбердиз, Агьмедпашаев Агьмедпашадиз. Агьмедпаша язва вич шаиррин хизанда, квез эгер чизвачтӀа, адан диде йикъара са йис кьван хьанвач, 90 йис хьанва адан дидедин, адан несигьатар, адан чӀалар, ада гузвай акьалтзавай несилди чна абур кӀелзавайди я. Адан ваха Саирата кхьенвайди хъсан рубаияр. Заз даже гьада ваха кхьенвай са рубаидалди и зи ихтилат куьтягьизни кӀанзава. Вун гъурбатдиз фида, даим кӀвал жеда. ТуькӀвей хизан, белки девлет-мал жеда. Дарихвили ялиз хайи ватандихъ, рикӀин пата гьамиша ви тӀал жеда. Гзаф хъсандиз кхьенва касди. ГьакӀ хьайила, ваз яб гузва чна ви фикирриз. Сифтени-сифте лугьун лазим я хьи, чна и литературадиз талукьарнавай йисаз вучиз икьван зурба фикир гузвайди я. Инал гзаф делилар гъана, зани са гаф гьадал алава яз лугьузва. Дуьньядин винел алазва гьайванар, инсанар, абурун арада вуч тафаватлувал ава? Тафаватлувал чӀалалди алайди. Гьайванар рахазвач, инсанар рахазва. Инсанри фагьумзава, инсанри кьатӀизва, инсанри са гьихьтин ятӀани гьар жуьредин фикирар чеб чпиз гекъигна, гьабурукай виридалай хъсан дережадин гьа фикир, гьам къуват тазва. Ну, гьелбетда, жезва ягъалмиш жезвай вахтарни, но ягъалмиш хьайи вахтунда, ягъалмиш хьайи чир хьайила, акьуллу, ну, тамам инсанри мад ягъалмиш тежервал вичин рехъ давам дуьз къайдада, дуьз хъувуна, дуьз рекье вичин рехъ кьиле тухузва. ГьакӀ хьайила, чӀал чизватӀа, чун язва инсанар. Эгер чӀал чизвачтӀа, чун язва гуьрчег гьайванар. Ну, гуьрчег гьайванарни чна абуруз гьуьрметзавайди, чаз гьайванар, ну, гьайванар гьайванар хьун герек я, инсанар инсанар хьун герек я. Ну, ихтилат физва хьи, мумкин я гьар са касдиз, ну, са низ ятӀани 10 чӀал чир хьун, дуьньядин винел 20 чӀал чир хьун. Но, амма эгер вичин дидед чӀал чизвачтӀа, адан къимет масад я. Вучиз лагьайтӀа, гьар са инсандин, гьар са клеткада чи диде-бубайрилай амукьнавай вири авайди. АтӀа дегь заманрилай гатӀунна. Гьа кодированный форма лугьуда. Гьам чи клеткайра ава, чи чӀални ава. Чи мефтӀеда, чи гьар са клеткада, гьа чӀалан сес, чӀалан рахунин къайдаяр, гьабур авазва. Чун урусдални мумкин хъсан рахун, маса чӀаларални мумкин хъсан рахун, а дидед чӀалал сифтени-сифте чун рахазватӀа, чавай ийизвай фикир дидед чӀалал ийизватӀа, чи кӀвалахар дуьз къайдада кьиле фида. Заз инал къенин мярекатда чаз багьа мугьманар авазва, хтанвай, вучни яргъал уьлквейра, чи ватанэгьлияр, гьана гзаф йисара аватӀани, гьабуру чӀал квадарнач, абуру лезги чӀалал дамахзава, абуру лезги чӀал хвена. Къенин юкъузни за абурухъ галаз ихтилат фейи вахтунда зун акуна хьи, абур залайни хъсан михьи чӀалал рахазва. Машаллагь, гьахьтин гьабурулай чна къачуна кӀанда, гьабуруз, гьахьтин къайдада чунни хьана кӀанда. Абур маса уьлкведа ава. Маса уьлкведа аватӀани абуру чӀал хвена. ЧӀалаз вичин талукь, вичин къимет гузва. Гьа чӀалалди чи Гуьлжагьан Мисриханова ваха неинки чӀал хвена, ада чӀал мадни безетмишун патал шиирарни кхьизва. За инал гуьруьшмиш хьайи исятда ктабдал, заз и гафар гзаф бегенмиш хьана, завай кӀел тавунани акъвазиз жезвач. Лагь, вуч фад вун физва уьмуьр, кам явашра тади мийир, тарама зи уьмуьрдин гам, юкьни хьанвач, хьанвач тамам. Жагъун тавур рангар ама, кьаз тахьанвай кваквар ама, гьиниз я вун югъур хьана, кьилел къачур гьайгъур хьана, сабурлу хьухь, мийир къелет, заз кӀвалахдай гице миллет, куьтягь тахьай крар ама, за ял тавур парар ама. Им зурба кӀвалах я касди, зурба кӀвалахар, зегьметар чӀугунватӀани вичин уьмуьрда, генани хъсанвилихъди, гьада зегьмет чӀугун вичин фикирда аваз хьун, уьмуьрдал вуч, уьмуьр кӀан хьун, гьада вичин уьмуьр чун паталди, къвезмай куь жегьил веледар, гила акъваздай несил паталди вичин уьмуьрда хъсанвилер, и ктабар арадал гъун зурба кӀвалах я. Маса уьлкведа ихьтин гуьзел ктаб арадал атана, и ктаб лезги чӀалалди акъатна, им квез кӀелдай мумкинвал гун, им, заз чиз, инсандин вини дережадин агалкьунрикай я. Вични, чӀалазни вичин къайдаяр авайди я. Проза, шиират, ну, и гьар йикъан ихтилатиз рахазвай къайдаяр. Ну, шиирдин къайда, им виридалайни гуьзел къайда я. Вучиз лагьайтӀа, шииратда рахазва тӀебиатдихъ, вичихъ гармония, дуьзгуьнвал авайди гьар са крарихъ. И чӀалани, чӀал чидай хъсан, чидай ксари кхьизвайди шиирар. ЧӀал чизвачтӀа ам кхьиз жери шей туш. ЧӀални чизва, чӀалан деринда гьахьзава, фикирар дерин я, философский гьадаз гузва са гьихьтин рангар. Гьада чаз гьахьтин таъсир ийидай къайдада агакьарзава фикирар. Ну, инал хъсан информация мадни инал гуда, за лугьуз кӀанзавайди куьрелди, чи, ама Гуьлжагьан вах, чи райондин инсан я. Чи районда, чи Сулейман-Стальский районда школани кӀелна куьтягьнавай кас я. Ада сифтегьан шиир, Диде шиир, чи райондин «Коммунизмдин гатфар» газетдиз акъатна. Гуьгъуьнлай са бязи гзаф шиирар «Коммунизм» газет, исятда «Лезги газет» тӀвар алай, и газетриз акъатна. Са шиирда ихьтин са кьуд цӀарбат авазва, ихьтин маналу: са чил я им, са варз я им, са рагъ я. Жумартвилив чим экв гузвай рекьиз зи. КӀвал, веледар, хизанни заз са багъ я, хайи къулан нев бес жезвач рикӀиз зи. И шиирда аквазвайвал, чеб къерехда аватӀани, чеб маса уьлкведа, ана, ну, чпин уьмуьрдин адаз килигна, абурун рикӀ кузвайди жуван муках, жуван райондихъ, жуван кӀвалихъ, хуьруьхъ, квехъ, Гьабуруз гьакьван кӀан я, гьабуру гьана аватӀани фикирзавайди я чакай, чи далудазкай. Лезги газетда акъатай макъала за кӀелай вахтунда, зун гьелелигда абурухъ галаз гуьруьшмиш хьанвачир. ЯтӀани а макъала кӀелайла за лагьана хьи, машаллагь, и инсанри ийизвай фикирар гьикьван хъсанбур я. Гьахьтин фикирар бязи чи шегьерра, республикада кьиле акъвазнавай гьукуматдин векилри, регьберрини гьа фикирриз фикир гана, чи кӀвалахар хъсан патал дугурнайтӀа гьикьван ажеб жедай. Заз лугьуз кӀанзава къенин мярекат, им лап важиблу мярекат я. И мярекатдал атанвай мугьманри, чи школадин аялри хъсан фикирар чпин лугьуда. Чи мярекатар, гьелбетда, куь школадани литературадиз, эдебиятдиз талукьди гзаф тухванвайди я. Гила им эхиримжи варз я, гьа инал чна мадни и кардал тестикьар хъувуна кӀан я. Чухсагъул квез, куь агалкьунрай, куь алакьунрай, виридахъ зурба агалкьунар хьурай. Гьа са вахтунда са фикир ава, мад за инал къарагъун паталди. И чна Куьредин ярар культурадин центрдин патай гузва грамота Гуьлжагьан Мусрихановадиз, милли меденият ва эдебият вилик тухуник лайихлу пай кутунай Куьредин ярар культурадин центр ва Лезги писателрин союздин райотделенидин председатель Абидин Камилов. Чухсагъул, гьуьрметлубур. Ну, гьадахъ галаз квез чаз са кьве ктаб квез мад добавить гун хъийизва. Ибурни квез. Так, ша чна икӀ ийин. И акурла хьурай. Са тӀимил музыкани чи гьевесни хкаж хьурай. Ахпа аялрини гьелбетда чпин чӀаларни кӀелдайвал. Ша чна гила и Агьмед Пашадиз и бахшин, и са мани. Так, гьуьрметлу дустар, нубатдин гаф чна чаз гуз кӀанзава чи райондин лезги писателрин секциядин председатель Абидин Камиловаз, газетдин, «Куьре хабарар» газетдин мухбирни я, яб гун чна адаз вичин фикирар. Чухсагъул, Севзихан муаллим, гьуьрметлу муаллимар, азиз балаяр. Ихьтин мярекатар тешкилна, гьелбетда, чаз чи гележегда чи чӀал вилик тухуниз, гьадал ашукь хьуниз, куь арадани чи машгьур Кьвачхуьр Саид, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Алибек Атагъа, маса шаир, гьахьтинбурун дережадиз экъечӀдай мумкинвал гудай, бажарагъ хкаждай мумкинвал гуй квез. Гьакъикъатдани алай йис, квез чизва, литературадин йис яз малумарнава. И кардихъни вичин кьетӀен метлеб ава, алатай йис тир медениятдин, яни культурадин йис. И йисан къене, гьелбетда, жуьреба-жуьре серенжемар тухуниз чаз чи къуватар сад ийидай, яратмишдай къуватар агуддай ва гьакӀни кӀелзавайбурал жуьреба-жуьре кӀватӀалай ктабар агакьардай хьтин мумкинвал хьана. Квез чизва, алай йисан культурадин йис чи райондин центрдал 12 лагьай мартдиз ачухна шад гьалара культурадин дворецдин банкетрин залда. Идахъ галаз сад хьиз гьана атана республикадайни чи машгьур шаирри Фейзудин Нагъиева, Ризван Ризванов, маса ксар атана, маса районрайни еке шад гьалара ачухна. И вахтунда чалай гьа чӀавуз чна рикӀел аламатӀа, идахъ галаз сад хьиз районда чи край чирдайбурун, яни музей ачухна. Имни еке вакъиа хьана чи алай йисан чи уьмуьрда, гьам культурадин, эдебиятдин. И арада чалай вуч алакьна и вахтунда? Инал лагьайвал, чӀалан месэлади талукьарнавай чна мярекатар тухвана, саки вири школайра. Алай литературадин йис, заз къейд ийиз кӀанзава, гьа чи Куьредин ярар культурадин центрдин 25 йис, юбилейдин йис хьана. Гьа и жигьетдайни чна еке кӀвалах тухвана чи коллективди. Яратмишзавай инсанрин рекьидин ктабар майдандиз акъудна, кӀелдайбурал агакьарна. Виридалайни лишанлу вакъиа хьана за къейд авурди я, маса чкадал телевидениеда рахадайлани. Виридалай зурба вакъиа хьана алай литературадин йисуз чал чи машгьур алим, тарихчи, марифатчи, шаир, арифдар зурба Алкьвадар Гьасан эфендидин Асари Дагъустан, яни Дагъустандин тарихдикай куьруь малуматар гьам лезги чӀалалдини акъудна чи рагьметлу Гьамзат Гьамзатова перевод авуна ва гьакӀни маса юлдашри, алай-аваяр, гьабурни таржума авуна, ктаб агакьна. Има еке лишанлу вакъиа я. Идахъ галаз сад хьиз авазва чи кьилди тӀварар кьуртӀани жеда инал завай гьабурун са шумуд касди, лезги поэзиядин нурлу гъед Куьре Меликан алай йисуз гьаданни 675 йис тамам жезва, гьадакай чна материалар гана газетдиз. Ва гьакӀни къейд авуна инал алай чи арада ацукьна Рейсудин Набиева, 75 йисан мярекат, Гьажиев Бесхалун рагьметдиз фена мукьвара, гьадан юбилейдин мярекатар гьам районда, гьакӀни Курхуьрел къейд авуна. Литературадиз талукьарна чи эсерар ихьтин 25-далай виниз ктабар акъуднава. Куьредин ярар чна мад ам акъудзава, кьилдин гила виликдай аслу тушир газет акъудзавай тир чна сифтеда. Амма мумкинвилер авачиз акурди исятда бюллетенар акъудзава, инал Гьамид Паша стхади гваз абурукай гъана. Гьам подпискадин месэла физ исятда къведай йис патал. Гьана чна чи эдебиятдиз, медениятдиз, искусстводиз ва чи тарихдиз талукь хьтин материалар гузва, акьалтзавай несилди амал авуй, кӀелуй, чируй лагьана. Гзаф мярекатар тухванва чна алай йисуз чи культурадин работникрихъ галаз центральный библиотекада, гьакӀни музейда Алкьвадрал. Кьилди къачуртӀа, акъуднавай ктабрикайни сад-вадан тӀварар кьаз кӀанзава, ина чи арада авай Сажидин муаллимдин, гьада чи ветеран Агъа СтӀалдалай квез Къазимугьаммедов Гьажимугьаммед Даидикай ктаб акъуднава. ГьакӀни и хуьруьнви тир Рамазан Дадашеван Зунни я дуст шииратдин мекедай прозадин ва шиирар авай кӀватӀал майдандиз акъуднава. Инал куь вилик гъанва, инал са ктаб завайни акъудиз хьана, гьана шиирарни, прозадин шиирни ава, литературадин са, гьелбет, са вуч ятӀани гваз экъечӀна кӀанда майдандиз чна. Къейдиз кӀанзава гьакӀни ктабар акъуднава Тамила Ильясовадини Алибек Омарован Высокие звёзды очеркар, зарисовкаяр урусдалди акъуднава, гьана чи райондин векилрикай ава, гьакӀни Дагъустанда атай чпин гел тур урусрин машгьур писателрикай ава, маса ахьтин интерес шиир ава, мумкинвал хьайитӀа къачуна кӀелдай квез. Абдуселим Абдулмежидован 20 лагьай асирдин Гомер ва СтӀал Мусаибан кьисмет ктаб хъсан менфятлу марифат ама, менфят къачудай шей хьанва. Чан алай гафар Демирбеган, Малакъардаш Султановани СтӀал Мусаибан эсерар тунва, кьилди Жидайриз элкъвей къелемар лагьана ктаб акъатнава. Хазран Кьасумован Йифен зенг, прозадин юморескаяр ава ва икӀ вири саб, ну, тӀварар кьун жедач, кьилин метлеб вуч я заз лугьуз кӀанзавайди аквазва, ина патарал яшамиш жезвай инсанрини хайи чӀалаз ийизвай майил, гьадан авай муьгьуьббат ибурун яратмишунра аквазва. Хайи чи лезги чӀал, гьелбетда, гзаф маса халкьарини къейд ийизвайди я, вич девлетлувилиз килигайла, гьабурал лезги чӀалал рахадайла гьава хьиз, нагъма хьиз къвезва, гьакьван вич бине авай, тарих авай чӀал я, гьакӀ хьайила чи чӀал хуьнин патахъай чна еке месэлаяр къарагъарзавайди я. Гьа сифте исятда райондин махсус программадин бинедаллаз гьар йисуз февралдин вацра тухузва, чӀалан амани мярекатарни талукьарнава. ЮНЕСКО-дин делилралди авазва, эгер миллетдин ма гьа лезгияр хьиз 30 процентдилай гзаф аялар рахан тийиз хьайитӀа чӀалалди хайи, са вахтундилай ам чӀал вич квахьда лугьузва. Яни гележег чи аялар, чи мурад-метлеб ам я, куьне акъвазнавай несилди чи машгьур шаиррин гьабурун рехъ давамарна, и рекье квелайни алакьдай мумкинвилер тун. Са гила рахай шаир яз экъечӀна са шиирни кӀел тавур, чун айибар тавуй. И манийриз элкъвена квез чиз гзаф шиирар зи авазва, ибурукай и йикъар алатнавайди дидейрин сувар я, гьадахъ галаз са дидедиз мани шиир гьам кӀелза квез. Азиз диде, ви зегьметар, жафаяр гьиссда чна чахъ веледар хьайила, гьар масанихъ фена рушар, рухваяр, вахт тахьанмаз чӀарариз цуьк хьайила. Дишегьлидин бахт дидевал велед я, ам хуьн патал гьазур жеда чанни гуз, диде лугьур гаф дуьньядин абур я, куькӀвенавай сарагъ я ам даим куз. Гьар гьина чун хьайитӀани яргъара, ви тӀварцӀелди маякдал хьиз хкведа, ви лайлайдин ван ама зи япара, гьар са чӀавуз ви муьгьуьббат екеда. Диде, ватан, мана сад я гафарин, а битаввал са куьнвайни чӀур жедач. Диде, ватан гафун метлеб квадрайдаз, халкьдин нусрет хайи чилел сур жедач. Ана ихьтин ктабдик гваз амунва за, акъуднава, гегьеншар хьиз чна кӀелдай шиир прозадин, иллаки аялар патал за акъудиз гьазурнавай тир прозадин шиирни авайди захъ акъуднавай ктабар. Ахпа капӀ тавурла литературадин са шей кьван гваз хьайила ана, и шиирарни ава прозадин, акъуд хъийизва. Хъсан я. Хъсан я. Абидин Камилович икӀ элнатӀани, ша чна гьадан чӀал и аялривни сада кӀелиз кӀан. Авазва ихьтин чӀал гьадан, шиир, Сагъ я лезги чил. Аялар са къарагъна. Абидин Камилов, Сагъ я лезги чил. 10 Б классдин ученица Керимова Рамиля. Чахъ чи Алпан рагъ амай кьван, Ахцегь жуван багъ амай кьван, чи къадим Къаф дагъ амай кьван, сагъ я лезги чил. Чахъ чи Кьулан бацӀ амай кьван, КӀелед хивен кьацӀ амай кьван, Каспий гьуьлуьн яцӀ амай кьван, сагъ я лезги чил. Шалбуз дагъдин кӀукӀ амай кьван, КӀири бубад юкӀ амай кьван, къула жугьен цӀукӀ амай кьван, сагъ я лезги чил. ГъуцӀар къелед къван амай кьван, лезги мискӀин кван амай кьван, чар булахрин ван амай кьван, сагъ я лезги чил. Шарвилидин тӀвар амай кьван, Ярагъидин кар амай кьван, лезги цӀун кӀвал хьар амай кьван, сагъ я лезги чил. Дербент къелед цал амай кьван, багьа къаш ричал амай кьван, чахъ Эминан чӀал амай кьван, сагъ я лезги чил. Цавар чӀалал къвезва чигьал акурла, залум сергьят вун гьикьадар кӀеви я, Самурдин вацӀ халкь кьве патал авурла, адан рикӀяй авахьзавай иви я. Кхьена чи са шаир Сажиддин муаллимди. ГьакӀ хьайила гьадазни за чир гьал, И халкь кьве патал хьана, ида, и ада кун тийизвай, ида тади тагузвай рикӀ ахьтин хьана кӀанзавай туш. Гзаф шаир абурукай кхьинавайди, гьарда вичикай жедай формада, Сажидиназ авазвайди, ша чна гьадаз яб гун вуч лугьузва. Гьелбетда, ихьтин мярекат, им лап лишанлу мярекат я, лезги чӀалаз талукьарнавай. За гзаф ихтилатардач, за и литературадин йисаз талукьарна ирид ктаб арадал гъана. Шарвилидин невеяр я лезгияр лагьана, и жуьредин ктаб арадал гъана, Шарвилидин мярекатдиз тухвана, багъишар авуна. Адалай гуьгъуьниз инал лагьанвайвал, чӀехи шаирдин хуьруьнви, чи гвардия майор Гьажимугьаммедакай за ктаб гьазурна, арадал гъана. Адалай къецелай «Куьруь рассказар», «Аламатдин тур», «НуькӀ хала», «Лайлайрин таж», «Зарафатрин шиирар», ибур гьелбетда кьилди-кьилди ктабар я. Тиражирдиз хьанвач, мумкинвал хьайила, принтердикай хьайитӀани хкудна, за гьар школадиз са ктаб агакьарда. Заз, ну, гила и ва шииррикай кьин кьазва за. Халкь паталди жуван лезги миллетдин, гьазур я зун йис жез зиллетдин, тариф ийиз адан гьар са девлетдин, кьин кьазва за СтӀал иви кумай кьван, агуддач гьич жував леке къилетдин. Дагъни аран, Къуба, Самур, Куьредин, ашукь я зун халкьдал гьар са дередин. Дегишвилер хьайитӀан гьар жуьредин, кьин кьазва за СтӀал иви кумай кьван. Ципиз гъидай берт жеда зун чӀередин. Садвал патал, шадвал патал уьмуьрдин, чандал жуван цӀай куда за куьмуьрдин, кьуркьушум хьиз гьар са цӀарцӀе шиирдин, кьин кьазва за СтӀал иви кумай кьван, цӀурурда жув нефесдалди эхирдин. Эминан чӀал, Сулейманан чӀаларал, Лигимарда ривайатрин цӀарарал, межлис кӀватӀиз шииратдин варарал, кьин кьазва за СтӀал иви кумай кьван, дуьгмишарда жуван чӀалар емишдин тарал. Шарвилидин илгьамият шив гвазал, СтӀал вацӀун, Самур вацӀун къив гвазал, Шалбуз дагъдин эренлердин жив гвазал, кьин кьазва за СтӀал иви кумай кьван, халкьдин вилик мерд рахадай зив гвазал. За жуван шиир, са гъвечӀи хьтин зарафатдин шиир кӀелда, шадвал хьун паталди. Виликан фурс кумач хьи, дуст. Кумач цивик елли рахун, кьурай къахиз хьанва яхун, жувакай жув ийиз кхьун, виликан фурс кумач хьи, дуст. Гьар са кӀвалах пара хъсан туькӀвей чӀавуз квачиз нукьсан, кьеж катна шумуд йисан, виликан фурс кумач хьи, дуст. Яхъ фидайдра тагуз салам, яргъа шивдай кьадай вилан, дерин вацӀа квахьна улан, виликан фурс кумач хьи, дуст. Дуьз лагьайдал тийиз, ийиз на хъвер, балманди хьиз экъисиз рекьер, сивин патай авахьиз гъер, виликан фурс кумач хьи, дуст. Чарадан вил галай девлет, нез тадан вав лагь къе хевлет, къарши хьайи чӀавуз зиллет, виликан фурс кумач хьи, дуст. Таб ийидай гафун кьилиз, вун мах хьана хуьруьз, кӀвализ, камар къачуз, куьлуьз-куьлуьз, виликан фурс кумач хьи, дуст. Квез гила кӀватӀай затӀар, элкъвей чӀавуз лакӀабдиз тӀвар, регъуьр элкъвез, кумачиз тӀвар, виликан фурс кумач хьи, дуст. Сажидиназ авазвайди, гьелбетда, са кьадар ктабар, шиирар, исятда адан чӀал кӀелди чи ученикрикай сада «Хайи чӀал». Сажидин Саидгьасанован шиир «Хайи чӀал». Ученица 10 «Б» класса Мамедова Инесса. Меци ширин, акьул дерин гьуьл я вун, дустарив гуз вердиш эрчӀи гъил я вун. Гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун, женгералди намус михьиз хвейи чӀал. Лезги чилин туьхуьн тийир рагъ я вун, Шарвилияр, ви далудихъ дагъ я вун. Вун амай кьван лезги миллет сагъ я вун. Сад Аллагьди бахтлувилихъ гайи чӀал. Маса гана къачуз тежер затӀ я вун, лап Къуръандин гунагь квачир хатӀ я вун. Чан хьиз, рикӀ хьиз, чахъ авай тек сад я вун. Лезги миллет бахтлувилихъ гайи чӀал. Гьуьрметлу дустар, къенин чи мярекатда иштиракзава чи земляк, тӀвар-ван авай не только чи Дагъустанда ва даже чи къецепатани, Сефехановрин хизан, Темирхан ва адан уьмуьрдин юлдаш Гуьлжан, Аллагь атанвай къе чи иниз, абуру къе чи межлис генани хъсан гуьрчегарзава. Аферин, къе и мумкинвал жагъурна къе иниз атанва. Абур гзаф гьикӀ шаир инал лагьайвал, гьакӀ чи чпиз вафалу юлдашарни. Заз и Темирхан стхадиз гаф гуз кӀан хьайи вахтунда ада лагьана, за зи вири абур ихтибар ийизвай юлдашдиз. ГьакӀ хьайила гаф гьадаз це лагьана. Ша килигин чун сифтегьа Гуьлжагьан вичин юлдашдиз вуч кхьенватӀа. Зи уьмуьрдин юлдашдиз. Вун зи кӀвалин бине я, валди зи кьил вине я, рухвайриз вун чешне я, вун дамах я зи. Хкажна кӀвал къеле я, чун кьулухъ вун сифте я, зун ви кӀвалин чефте я, им уьмуьр я чи. Ви зегьметар еке я, им ви дигай бере я, беришавай пеле я, рикӀ жегьил я ви. Хтулрин вун буба я, вахъ гьуьжетун туба я, алакьунни зурба я, гаф закон я ви. Бязи гила авай дишегьлийризни тарс хьиз гьуьжетарзавай чпин итимрихъ галаз, тарс хьиз. ГьакӀ хьайила, пожалуйста, гаф гузва Гуьлжагьан вах ваз. Чан сагърай гаф гайида. Зун гзаф шад я куь арада аваз. Ихьтин еке гьуьлуьн арада жуван са бицӀи стӀални хьайила, гьикьван регьят жеда рикӀиз. Чан жуван халкь, чан жуван ватан, чан жуван хуьр, чан жуван лезгияр. Квехъ галаз хьайи гьар са, белки, 3 сят, 4 сят, зун паталди гьабур 3-4 йис хьиз за зи рикӀе хуьзва. Яргъара аватӀани, жуван чӀал сифте чӀал я, дидедин чӀал я. Гьи гаф фагьумиз хьайитӀани урус чӀалалди, голландский чӀалалди, немецкий чӀалалди, сифте жуван лезги чӀал хкудна, гьадалай переводиз башламишзава, гьадалай фагьум-фикириз башламишзава. Гьа гьакӀа зи са гъвечӀи ктабни арадиз акъатна. Жуван чӀал. Ихьтин са шиирни хьанва заз. ЧӀал чирда хьун жуван хайи, аватун я къуватдай. ЧӀал диде я, чӀал ватан я, чӀал салам я гъурбатдай. Зун дидедин манийралди твадай ширин ахвара, хайи чӀалал ягъай лайлай къени ама я пара. Ахпа им чи бине я, ДаркӀушар, им чи хуьр я. Сифте камар аялди вичин кӀвалелай гьикӀ къачудатӀа, чна чи фикирарни, камарни хуьрелай, кӀвалелай къачузвайди я. ГьакӀ хьайила заз ДаркӀушар са шиирни. Вири шартӀар шегьердинбур, са тӀвар я куьн, хуьр ДаркӀушар. ГьикӀ физватӀа куьн гьакӀ вилик, ахъая чаз сир, ДаркӀушар. Гьар са кӀвал я еке къеле, эцигнава шегьер жуьре. Гьатнава чин шадвал рикӀе, рекье къир, ДаркӀушар. Агъзурралди хьанва кӀвалер, гьар са кӀвалихъ бустан иер, асландин руьгь авай рикӀер, халкьдин гьунар тир, ДаркӀушар. Акахьна сад хьанва халкьар: хъартас, белич ва лукӀварар, музыкадин группаяр, ДаркӀуш лугьуз эцигна тӀвар, Чкадалла духтурхана, еке мискӀин, школаяр. Авайди квехъ еке къастар, вирибуруз чир ДаркӀушар. За квез им кӀелда. Лезги чӀал куьне гьикӀ хуьзватӀа, гьикӀ рахазватӀа, ван хьайила жуван рикӀизни регьят жеда. Вун яргъара аватӀани, зазни са шиир арадал атана, жув гатуз иниз хтана, Нариман Ибрагимова, лезги газетдин редакторди, са бязи шаиррихъ галаз зун танишарна ина. Гьа таниш хьайидалай гуьгъуьниз заз и шиир арадал атана. За гьам кхьена, даже квез рамка тун, квез багъишнавайди и школадиз. ЧӀалан къуват. Хтана зун ватандиз хъфидайла мад, хкана заз захъ галаз ктабар 15. КӀвалахдилай хтайла заз амукьай вахт, акъудна за ктабрал, им я чӀехи бахт. КӀелайла и ктабар, чир жезва заз мад, дидед чӀалал рахадай гафар мад кьуд, вад. Шабатова кхьенвай, я кьей хва Абдал, я ракь я ам гъилевай, чира жуваз чӀал. Шаирди гьикӀ кьунвайтӀа вичин хуьр вине, кхьенвай: шаир я зун Макьарин хуьре. КӀелиз маса чӀаларал чир хьайитӀани, виридалай артух я вун, лезги чӀал зи. Тунавай гьакӀ цӀарара чин Абдулкъадир, дидед патай жуванни мукьва-кьили тир. Нариман стхадинни тарифар авай, шаирарни сад-садан далудихъ галай. Лугьузвай чун хкаж жен дагълариз кьакьан, гьар са гуьрчег дередай акъатрай чин ван. Къагьриман рухваяр чин хайи чил кӀани, алахънавай къалуриз гьунарар чӀехи. Атана зи фикириз, тек я зун ина, катдани Европадай зун вири туна. Гьа дидеди хайивал саддиз ама зун, пагь, уьмуьр, кьисмет лугьуз гьакӀ акъатна вун. Лугьун занни авайвал, яргъариз фимир. Къари булухдиз акъатун, хьурай квез туба. Гагь ина жез, гагь ана дугурай уьмуьр. Къураба я валлагь зун, халис къураба. Им квез зи патай. Чухсагъул, чухсагъул, чан сагъ. Чна обязательно. Гьуьрметлу дустар, юлдашар, гена за куьн танишар хъийин, ибур вуч ксар ятӀа. Темирхан язва чи хуьряй бине. Ада къахчуна КӀахцугъа и Гуьлжагьан лугьудай вичин уьмуьрдин юлдаш. Ине са кьадар гьикьван яшар хьана куьн санал, я са 37, 37 йис. 37 йис санал я. Ана вичин ктабра кхьенвайвал, гьадан ватан язва КӀахцугъарни, и ДаркӀушарни. И ДаркӀушриз кхьенвай чӀал кӀелайла акӀ жеда хьи, ам гьа и чи хуьруьнвияр хьиз. А чӀехи хьун КӀахцугъанвайди, уьмуьр са кьадар физва ина. Адан уьмуьрдин юлдаш, квез ван хьайиди ятӀа, Гаагский суд лугьузвай тир, сифте гьана кӀвалахзавай тир ада. Къе язва гьам Международная ассоциация независимых юристов лугьудай организациядин, фикир ая, международная ассоциация. Гьадан руководитель, вичиз чизвайди, заз ван хьайивал, ирид-муьжуьд чӀал, къецепатан чӀал. Вири даже 11, 11. Фикирдиз гъун четин я. 11 чӀал чир хьун. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу балаяр, пример къачу гьа ихьтин ксарилай, гьа ихьтин рухвайрилай. Гьабуруз, гьахьтинбуруз ухшар жез, ухшар жез алахъ. Гьахьтин дережайрив агакьрай куьнни. Чухсагъул квез къе атана иштиракзавай и къе чи межлисда. ГьакӀ хьайила, Гуьлжагьан вах, наверно, вун тухудай вахтунда я гьахьтин тир и я руш вун тухузава лила, лила, ли. Вун хьайила са мани. Муькуь КӀахцугъ рушари вал парталар алукӀдайла гьа манини язва. Давайте ша чна гьа сцена къе арадал хкида квез и виридаз. Ирид хвани хьуй ваз, са хва хьтин рушни. Бахтлу хьурай, чан стха. Базарда авай ширин лугьар, Иранда, савдада авай. Гададлайни рушаз кӀанда, Иранда, савдада авай. Базарда авай ширин лугьар, Иранда, савдада авай. Гададлайни рушаз кӀанда, Иранда, савдада авай. Иранда, савдада авай, рикӀ михьи пердеда авай. Иранда, савдада авай, рикӀ михьи пердеда авай. Бес хьурай, бес хьурай, куь манияр акъвазра, чи чам авайди вини кьиле вил алаз, чун хъфидайвал хьурай. Ихтияр це кван бубадин, дидедин, чун свас гваз хъфидайвал. Йикъар куьруьбур я. Я руш, вун тухузава, лила, лила, ли. Вахъ юлдашар кузава, лила, лила, ли. Гьарай руш тухузава, лила, лила, ли. Вахъ юлдашар кузава, лила, лила, ли. Руш тухузвай душманар, лила, лила, ли. Чархи кӀамун явшанар, лила, лила, ли. Сандухдалай Абаси, лила, лила, ли. Къведа рушан иеси, лила, лила, ли. Гада къведай вахъ жеда, лила, лила, Гьайид, гьайид я, Гуьлжагьан вах, Кахсугъар Даркуша. Гьуьрметлу дустар, къе чи мярекатдин иштиракзава чи дуст Райсуддин Набиева. Гьамани, гьам шаир, гьам Лезги газетдин, Куьредин хабарар газетдин корреспондентни я, маниярни язавайди я хъсан. Давайте чна сифте адаз вичиз гаф гун. Пожалуйста, Райсуддин. Жуван хайи лезги чӀалаз талукь яз инал рахай юлдашри чпин фикирар, чпин къиметлу келимаяр чал агакьарна. И гуьзел аялри, школьницайри, чӀехи классри хъсанди дикъетдив яб акална жеди. И башта лезги чӀал хуьн, им са шаирри, са писателри, са журналистри, са маса ксарин везифа хьиз, гьаник, гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу школьницаяр, куьнни еке пай акахьна кӀанзавайди я, та мектеб куьтягьдалди, мектеб куьтягьдалай гуьгъуьнни куь алакъа хьана кӀанда и чӀал хуьнин мярекатрихъ, чӀал хуьнин карда, значит, яратмишунрин кӀвалахрални машгъул хьун. Гьа са вахтунда исятда амаз, исятда куьне школа куьтягьзава са бязибуру, сабур исятда юкьван классра ава, библиотекадихъ галаз, мектебдин библиотекадихъ галаз хуьруьн алакъада хьана кӀанда. Яратмишзавай инсанри акъудзавай ктабар библиотекайрани жезва, абур багъишни ийизва мектебдиз, гьабур къачуна кӀелун чарасуз я. Газет, журнал, ктаб, телевидениедай гузвай передачаяр, исятда чахъ радиояр авач, амма и такьатар вири рекье тунвайди анжах лезги чӀал хуьн патал, лезги чӀал чирун патал, лезги чӀал хъсандаказ агъавурда аваз хьана кӀанда. Килига, атӀа Куьре Меликан девирлай инихъди лезги чӀала Лезгистандиз къуллугъ ийизва. Гьадалай виликни белки хьанай жеди, тахьана жеч. Гьеле чал агакьнавай, абур, чизвай затӀар, Куьре Меликалай гуьгъуьниз Етим Эминан девир, ахпа Гьасан эфендидин девир, ахпа СтӀал Сулейманан девир, ахпа Хуьруьг Тагьиран девир, ахпа къенин девирда СтӀал Муслиматан девир, СтӀал Сажидинан девир. Къе гьабурун рекьер давамарзава инал чи Абидин Камилов лугьудай стха, гьакӀ маса шаирри, анал чи Макьарин юкьван школадин директор Салманов юлдаш. ГьакӀ мадни авазва цӀудралди, ибур вири гьа атӀа Куьре Меликалай агъуз къенин девирдалди и чӀал хуьз, хуьз, хуьз къе чал агакьнавайди я. ЧӀал хуьнмаз им туна сандухда хуьзвай туш. ЧӀалан винел чна кӀвалах авуна кӀанда. ЧӀал чна михьидаказ хвена кӀанда. ЧӀалал чун михьидаказ рахана кӀанда. Агъавурда гьатна, аялар. Чна урус чӀалан гафар и кана кутуртӀа чара авачиз. ТахьайтӀа чаз лезги чӀалан гафар бул я. Лезги чӀал чи девлетлу я. Лезги чӀал чна гьа икӀ хвена кӀанзавайди я. Лезги чӀалал хуьн гьакӀ алай гаф я. Куь жегьилар гьакӀ агъавурда гьана кӀанда. ГьакӀ чи писателрин, шаиррин, журналистрин, ибуру акъудзавай эсерар, ибуру яратмишзавай затӀар, ибур кӀелна кӀанда, ибур чирна кӀанда. Гьа вахтунда лезги чӀал чавай хуьз жезвайди. ТахьайтӀа ктабар харада жезва. Анал герек тир чкайра кӀвале, месела. Ахъайна гьар юкъуз сад кьван кӀела. Гьар юкъуз сад кьван, самбар кӀелдай вахт авачиз хьайитӀа. Тавакъуйда, балаяр. Эгер куьне гьа и кӀвалах ийиз хьана кӀанда, куьне еке пай кутазва гьа и лезги чӀалан карда, лезги чӀал хуьнин карда. Еке кар кутазва куьне гьабур яратмишзавай ксаризни, абур мадни ашкъи жеда, мадни цӀийи-цӀийи шиирар арадал гъида абуру куьне кӀелдай вахтунда. Куьне лагьанмаз им чна и везифа тӀал куь хиве твазвач, чи хиве авайди. Чна куь желбдайвал, хъсан шиир яратмишун сифте нубатда герек я. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, и лезги чӀалан месэладин патахъай самбар кӀвалахар чи райондин сергьятра, райондин хуьрера, райондин мектебра, къе нубат атанва Даркушрин и гуьзел дараматда тешкилна и кӀвалах. Вот, и кӀвалах тешкилай муаллимриз, чи Савзихан муаллим кьиле аваз ва гьадаз куьмек гайи маса юлдашар сагърай. Имни са патахъай акӀ лагьай гаф я, им лезги чӀалан гуьгъуьна, лезги чӀалан гъавурда, лезги чӀалан, значит, гьамишалигна гьам кӀанивал къалурзавай лашанрикай са лашан я. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, и кӀвалахдиз талукь яз цӀи литературадин йис тайинарун чи республикадин гьукуматди, республикадин вилик кьилик квайбуру, имни гьакӀан гьикӀ ятӀани хьурайлани кӀвалах туш. Йисан къене чна январдилай январдалди са кьадарди ихьтин яратмишунин кӀвалахал машгъул хьанва. Ина чна яргъалди вегьидач и месэлаяр. Вот. Гьа и жигьетдай са тӀимил-шимил кӀвалахар зани авунва, залай алакьдай. Вот, исятда лугьун лазим къведа, и зи къвалал юлдаш Агьмед Пашади гъиле ава, яни производстводин кьиле акъвазнавай кас я, и ктаб акъудун патал. Чи хуьруьн тарихдикай кхьенвай еке материал авай ктаб ава, адан гъиле ава. Чи хуьруьн маса авторни авазва, Куьре Бутай тӀвар алай. Гьадан шиирар авай ктабни гьазурна, гьадав ганва. Им кьве ктаб и литературадин йисаз талукь яз чна акъудиз рекье ава. Гьам мукьва вахтара кӀелдайбурал агакьда. Ам жуьреба-жуьре себебар ава, са тӀимил кьван гьам яваш хьанва кӀвалах. Вот, амма гуьгъуьна гьатта, ахпа ктабарни кӀелзавайбурални агакьда, мектебдизни агакьда ва маса юлдашрални агакьда. За лугьун лазим къведа эхирда, ДаркӀушар тӀвар алаз, за накь виликан къуз авунвай шиир ава, гьа и шиир за куьне ихтияр гайитӀа инал кӀелда. Зи къвалал гьуьрметлу Гуьлжагьан вахани килиг, гьихьтин фикир чна ганватӀа. Гьа касдани, атӀа яргъа Урусатда аватӀани фикир ганва. Гьа и ДаркӀушрин. А и къвалал къунши хуьре авай зани ганва. Килиг, гьа идаз лугьуда, дугъриданни лезги чӀалан къагъуда, лезги чӀалан хуьни, значит, адан гуьгъуьна авайди. ГьакӀ хьайила, балашкар, куьн гьа месэладин гъавурда хьун герек къведа. ДаркӀушар. Шегьрет патав такабурдиз, аквазва хуьр лап гуьрчегдиз, акур касдин гьа гуьгьуьлдиз таъсирдай хуьр я ДаркӀушар. Зегьметчияр пара авай, Гьуьрмет-хатур вине авай, гьар са кӀвалди мугьман галай, мугьманперес хуьр я Даркушар, мугьманперес я Даркушар. РикӀелай фич гьич садрани чӀехи артист Абдулкъадир, Савзиханни Эйзудинни гана вуна чаз Даркушар. Хали, ципиз ва мадни къуьл, кӀватӀиз халкьдин шад я гуьгьуьл, дуствал, садвал, шадвилин гьуьл авай чка я Даркушар. Юкьван агъадал фенвай куьче, гьи са затӀ авач куьгьне, гуьрчегвилиз авач уьлчме, устӀаррин макан я Даркушар. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Ша чна гила къенин ама чи мярекатдиз ама талукьарнавайди я чи адетризни, хъсан адетар авай тир ча. Вири гила, вири адетар, вири хъсанбур лагьана ваъ, хъсан адетар чӀехи пай язва чи бубайрилай атанвай адетрикай. Ша чна са гъвечӀи хьтин адазни яб гун чи са ученицадиз, Яран сувар гьикӀ тухузвай тиртӀа, виликдини ва исятдани тухузвайбуру тухузва. Пожалуйста, гаф Яран сувар кӀелзавай ученицадиз. Представьтесь. 11 лагьай А классдин ученица Фатахова Карина. Яран суварин адетар. Яран сувар ва адан адетар зи рикӀел гъвечӀи чӀавалай лап хъсандиз алама. Ата-бубайрилай чаз багьа ирс яз атанвай сувар алукьдалди, гьар са чи мирагъ авай йикъакай менфят къачуна, чун, аялар, яран кьвалар кӀватӀиз чуьлдиз фидай. Кьаларикайни ципихар ни гзаф кьадатӀа лугьуз аялри гьуьжетарни кьадай. КӀвалерин къавал ругалайди тир. Кьаларин ципихар къавал акъуддай ва Яран сувариз абур цӀай ядай ва къавун кьуд пипӀел, кьуд вагьрамдал палдумар алкӀурна цӀай ядай. Аялри гьурра лугьуз цӀалай хкадардай. Яран суварин югъ атайла, мягьледа авай рушар, гадаяр вири санал кӀватӀ хьана, яран паяр це лугьуз гьар са кӀвале къекъведай. Бадейри аялриз чпи кьурурнавай пӀинияр, хутар, кӀерецар ва гуьрер гудай. Аялриз акьван шад жедай хьи, абуру вирида Яран суварин паяр сад хьиз пайдай. Яран суварин йифиз тӀямлу хуьрекар гьазурдай ва ирид кӀвализ пайдай. КӀвале лагьайтӀа, Яран сувариз къулал чӀехи къажгъан эхцигна тӀангу гьазурдай. Сифте гьажикӀаяр агадай, ахпа абурухъ къуьл ва пахлаяр какадардай. Абур вири санал сирке кукӀвадиз ва яшир алай ленгердиз ичӀирна, кӀерецни хвехверни какадар хъийидай. Гьа икӀ натӀуфа ва муьхкӀуьд, афарар ва хъчадин хинкӀарар гьазурдай. Яни Яран юкъуз хъчадикай гьазурнавай муьжуьд гуьрзе тӀуьна кӀанда лугьудай. Пакадин юкъуз фад хьиз къарагъна, жегьил сусари, рушари ихьтин гафар лугьуз, къавар, гьаятар еке верхуь гулуналди шикидай. КӀвале авай шар-пипӀе гьуьлуьз фирай, гьуьлуь авай мал-хазина кӀвализ атурай. Яран сувар алукьдалди марфар къвайила, яшлу инсанриз шад жедай. Абуру лугьудай: чиле векь, никӀе къуьл, тарарал емишар бул, яшайиш хъсандиз жеда. Эгер яраз ва яралай гуьгъуьниз марфар къваз хьайитӀа, абуру лугьудай: яраз яру къван кьежин тавурай, лияр кӀватӀал хкаж жеда. Яни малариз векь я кӀваляй, я чуьлдай жагъидач, малар гишила рекьида. Вахтар, адетар дегиш хьанва. Алай вахтунда Яран суварин цӀаяр гьар са куьчеда, майданрал, машинрин куьгьне чархар, кӀарасар кӀватӀна хъийизва. Шадвилер виликрай хьиз къенин йикъарани ийизва. Эхь, Яран сувар им халкьдин къадим, рикӀ алай суварикай сад я. Виридаз и сувар мубарак авуналди, заз жуван макъала шиирдин цӀараралди куьтягьиз кӀанзава. Яран сувар, Яран сувар, гатфар йикъан девран сувар, кьуд патахъай цӀаяр ава, Лезгистанда сувар ава. Берекатар гъурай, исятда и гафариз талукь яз яда са манини, Яран сувариз талукь. дустар, чи арадиз чи мярекатда иштиракда лагьана атанва чи дуст, шаир, саки 30 йисуз чи патав гвай Макьарин школадин директорвал авунвай кас Мирземет Салманов. Ам язва исятда член лезги секциядин, чи районда авай писателрин секциядин членни. Акъуднавайди ктабни ва ктабарни ва мадни акъудиз кӀанзава. Аллагьди агакьарай вичи. Пожалуйста, гаф види. Гьуьрметлу юлдашар, аялар, мугьманар. Инал къе чӀалакай гзафбур рахана. Гьелбетда, чӀал чи девлет я. Им са вахтундани рикӀелай чна алуд тийидай вакъиа хьана кӀанда. Иллаки са мектебдал вегьена кӀанда чӀал хуьнин месэла. Гьар са бубадин, дидедин, гьар са яш хьанвай чӀехи ватанэгьлидин кьилин буржи язва жуван чӀал хуьн. Гьайиф хьи, бязи вахтара ахьтин къал къвезва, чи Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовади лагьайвал, бязи дишегьлийри лугьузва: квез герек я ви лезги чӀал белиждилай анихъ алатайла. Амма а шаирди, Ханбичеди, ахьтин мисал гъизва хьи, ам гьихьтин диде хьуй, эгер вичин аялдиз хайи чӀалалди лайлай ягъиз тахьайтӀа. Ам гьихьтин диде хьуй, ам гьихьтин буба хьуй, вичин хайи кӀвале фасагьатдаказ, шириндаказ хайи лезги чӀалал рахаз тахьайтӀа. Ам гьихьтин инсан хьуй, хайи чӀалалди салам гуз тахьайтӀа. Ибур вири чи хиве акъвазнавай, чи ватанэгьлийрин хиве акъвазнавай еке мажбурнаваяр я. Гьавиляй чна и кӀвалах рикӀелай ракъуриз жез къведач. Заз куь фикир яргъалди желбиз кӀанзавач. Гьа и месэладиз талукь яз кхьенвай са шиир кӀелзава квез. Зи хайи чӀал. Къекъвена зун и дуьньядин базарра, тажиррин мал авуна за тупӀалай. Гьайиф хьанач къуват, беден бизарна, чилин накьвар авуна за гъапалай. Багьа къашар, якъут, гевгьер, алмасар жагъана заз, амма абур багьа туш. Магьутарни, махпурарни, атласар алукӀна за, гьабурни заз ала туш. Зи суфрадал атана шиш-кабабар, вил хьанач зи, абуру заз дад ганач. АкуначтӀани и дуьньядин азабар, вучиз ятӀани зи рикӀ акьван шад хьанач. Яб акална Низамидин гъезелрихъ, Саадидин дастанарни кӀелна за, зун къужахра кьуна халис гуьзелри, рази хьанач, гьабурукайни хъелна за. Гьич са затӀни кьабулнач хьи рикӀи зи, куьз лагьайтӀа абур дуьнья чуьквер я. Гьахъ затӀунихъ тухузва зун рекьи зи, ам зи чӀал я, зи вилерин эквер я. Гила кьисмет хьана чӀехи девлет заз, рази я зун, а девлет зи чӀал хьана. ЧӀал багьа я, лап виждан хьиз гьелбет заз, ам себеб яз зи рикӀевай тӀал хана. Жуван девран гьалзама за кӀамай кьван, уьмуьрдикай кеф чӀугваз зун ацукьда, и дуьньядал зи хайи чӀал амай кьван, са шак алач, зи лезги халкь амукьда. Куьне ихтияр гайитӀа, гуьзгуьдин вилик са шиир кӀелзава. Хабар хьайила ашкъидикай сифте, акъвазнай зун вин атана вилик. Ахпа гьар са югъ, ахпа гьар гьафте ваз килигиз регъ хкӀурнай кьилик. Ахпа жегьил яз къачурла уьлгуьч, лап мукьвал-мукьвал агатдай зун вал, зи жегьил сифет синих къвачир гьич, къалур дагьен заз зи вилерин цав. Ярдин гуьруьшдиз фидай чӀавуз мад, за вал, дустунал чӀугвадай са кьил, жуван мекерал, костюмрал са къат кӀанелай винел алтаддай за гъил. Зи гьяркьуь къуьнер, тӀарам буй-бухах, ви цӀалцӀам чинай аквадай, гуьзгуь. Вилик акъвазна фикиррин са чарх, ваз килигиз за храдай, гуьзгуь. Кеспидал жуван фидай чӀавуз за гьар экуьнахъ вал са кьил чӀугвазва. Амач шикилар виликан таза, амач заз маса шикил аквазва. Ингье мекериз янава хьи рех, пелени гьатна биришар дерин, сифте хьиз гила лазим къвезмач рехъ, хъуьрезвай чиник акатна серин. Гьиниз фена зи акунар тӀарам, вуч хъел авазва дегишна зи куц, на гайи шадвал ийимир гьарам, регьим ва инсаф хъия тун са кӀус. Ваъ, кутаз жедач завай вак синих, уьмуьр физва кьван алатиз къат-къат, чинебан сир туш, дуьз я ви къилих, ачухдиз къалун авай гьакъикъат. Чухсагъул. Демек, гьадаз не только са и муьгьуьббатдин авайди шиирар, адан рикӀ алай цуькверикай сад язва бубу. И дуьньяда авай кьван бубурик кямил лугьузвайди ваъ, вуна кӀанзавай туш. Амма кӀелдай исятда чи са ученицади, ученикди. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава. Гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Захъ лагьайтӀа, зи бубуйрин ник ава. Аман минет хкуьрмир зи бубудик. Мулдин цуьквер, къизил гуьлер къваз хьурай. Алван цуьквер, гъери гъерер ваз хьурай. Санжа, михег, нуькӀре вилер гъваз хьурай. Аман минет хкуьрмир зи бубудик. Такабурлу къацу рекьин арада яру бубу пек дуьгуьр хьиз аквада. Ихтибариз завай жеда чарадал. Аман минет хкуьрмир зи бубудик. Чи хуьрени авазвайди шаирар, чавай виридаз гьахъ лагьайтӀа инал ша лугьуз хьанач, за са юкъуз гьисабна шиирар туькӀуьрнавайбур чи хуьре, исятдани туькӀуьрзавайбур авазва ругуд кас. Ругуд шаир я чи хуьре. Гьабурукай, конечно, и чи Сайдумоврин ирс давамарзавай шаир язва Сайдумов Эйзуддин Демирбекович. Квез виридаз чизва, и мукьвадалди чи школада кӀвалахнавай муаллим. Пожалуйста, Эйзуддин муаллим, лагь ваз вуч аватӀа. Армиядиз фейи хцела сифте кагъаз хтайла кхьей шиир. За и шиирда вири дидеяр фикир кьуна кхьенва. Сифте кагъаз. Шадвилин вар хъиткьиннава дидедин вилер. КӀелзавайла лап ашкъидив дигизва кагъаз. Пайда жезва гьар чӀавуз руьгь аскердин рекьел. РикӀин ялав аквардавай ифизва кагъаз. Пенжеридай авахьна чаз мугьман ярагъни, цӀарцӀар гузвай кагьрабаяр, дидедин накъвар. Атирдивди кьабулиз чун гьазур я багъни, артух хьурай гьар са кӀвале ихьтин шад йикъар. Сифте кагъаз. Мал-девлет вам жедач гекъигиз. КӀандач рикӀиз садрани ам эцигиз чилел. Якъут, гевгьер, лали-мержан жеда килигиз. Гьазур я зун хуьз а савкьват, эцигна рикӀел. Сифте жаваб ракъурзава яргъал сефердиз. Дидед гафар: вафалу хьухь, аватна чарчел. Къариблухдиз ватандивай яргъаз кефердиз. Ватан хуьхна, жувни, бала, илитӀна цӀарцӀел. Дидед кагъаз агакьара, эй вафалу лиф, ислягьвални дуствал хьурай гьамиша рикӀе. Рехъ яргъал я, а рекье вун тахьурай зайиф. Ваз куьмек яз дидедин руьгь жеда а рекье. Эйзуддинани акъатна са шумуд ктаб, гьабурукай са шумуд ктабар квезни акунва, чизва, авазва адаз ихьтин шиир: Бубадин кӀвал. ГьикӀ гьадан вил галаматӀа, вич аял тир вахтунда, гьикӀ гьам вич гьа кӀвалера чӀехи хьанатӀа, гьахъ лагьайтӀа касдиз, сад имил кьван хайи диде патав хьайи кас туш, гьакӀ хьайила гзаф гьадан рикӀ гьа жегьил аялвилихъ галама. Ни лугьузвай тир квекай, пожалуйста. Бубадин кӀвал. Эйзудин Сайдумов. Бубадин кӀвал. КӀелзавайди муьжуьд лагьай В классдин ученик Узденов Мурад. Акъатнава зун гъурбатдиз яргъариз, садбуру заз лугьуз ава къураба: намус михьи, жув вафалу ятӀани, къачузва зи рикӀи ина гъалаба. Атирдивди кьабулнай чун цуьквери, хъуьренай чаз циферикай чими рагъ, хвашбешзавай лув гуз цава лифери, дидед чӀалал раханай чав багъри дагъ. Бубадин кӀвал, зи хайи хуьр, зи ватан, ви накьвариз темен гуз зун алгъанва, зи накьвари къалурзава рикӀин тӀал. Валай зурба амач заз мад зиярат. Бубадин кӀвал, зи хайи хуьр, зи бине, зун ухшар я хьанвай касдиз зи гьарарат. Дидедин ксур пӀир хьанва къе зи рикӀе. На лугьуди, хъурамат чил диганва. Чи бубайри пакдиз хвена чилни чӀал, чи къулара гьич цӀай кими тахьурай. Вафалувал хайи чилиз рухвайри зи ватандиз, Лезгистандиз акурай. Майрудин Бабаханов, «Ватандин шикил», зи дуст Агьмад Адиловаз бахшзава. КӀуьд лагьай Б классдин ученица Магомедрасулова Амина. Агьмад стха, рангар къачу, вил вегь хайи ватандиз, Шалбуз дагъдин шикил чӀугу авайдалай кьакьандиз. Гьеле жегьил дагъ я Шалбуз, мадни хкаж хъжезма, сух жедам хак хьиз цавуз, гьахьтин йикъар хквезма. Инсанар чи гьалсуз, бахтсуз, бахтлубур яз къалура, гьардан вилер рапӀ-рапӀар гуз, умудривди ацӀура. Къенин къалар, азаб, зиллет кечмишлухда амукьда, гъалиб жеда гьахъвал, зегьмет, гьахьтин йикъар амукьда. Са манини хъияна кӀанзавайди са чи ученица Закуевади, гьа и йикъаз къенин чи мярекатдиз талукьарнава. Пожалуйста, Закуева. Чухсагъул лугьуз кӀанзава къенин межлис тешкилна, кьиле тухвана, зун гзаф кьадар шад я. И хуьре гьамишанда рагьметлу Абдулкъадир Сайдумован чешне къачуна, гьамишанда вини дережада физвай мярекатар. И эхирдай заз инал са и ктабар акъудайбур чна, ира дустар, гьана са ктаб ма за гьамза, са зи хва муаллим, заз чиз гьич валлагь литературада рикӀ алай кас я. Чаз тийиз чи чӀалар гьада чида, и чи рикӀел хкведа чаз гьада хуьрелай квел. Са ихьтин я ма кхьена ктаб ама гьазурнавай за квез. Милли эдебиятдин къадир авай, руьгьда гуьлдин атир авай, хайи чилин ад хуьзвай, чи уьмуьрдин дад хуьзвай Савзиханов Савзихан муаллимдиз литературадин йисан йисуз савкьват яз мярекатдикай лишан яз гузва и ктаб. Маса ктаб за гвач, Гуьлжагьан вахази за гваз, хкягъай шиирар авай са гва, гьа гьам квезни зи патай, ва квез чир жеда зун. Чухсагъул, чан. Гьуьрметлу дустар, Расул Гьамзатоваз авазвай са ихьтин четверостишие, урус чӀалал перевод авунвай, гьакӀ заз лезгида, лезги перевод акунач. Адан шиир кӀелни за квез исятда, гьадал чна акьалтӀарни ийида. Отчизны простор неоглядно огромен. Будь всюду, как дома, люби эти дали. Но помни всегда и аул свой, и домик, где мать и отец тебя в люльке качали. Гзаф хъсандиз кхьенва, гзаф. Чун вири вафалубур хьурай, чун акъатай кӀвализ, куьчедиз, хуьруьз, жуван республикадиз. Квехъ виридахъ атай юлдашриз агалкьунар хьурай, куь къелем хци хьурай, квез генани илгьам атурай хъсан, дериндай. Аялризни чи лезги чӀал кӀан хьурай, рикӀ хьурай гьабурун. Ам ваъ, муькуьди лагьана ваъ, са шейинихъ, са багьа шейинихъ хьиз гелкъведай, агатдай гьахьтин шей я лагьана кӀанзавайди квез лезги чӀал. Куьн хьтин юлдашри акьван са несилди ам хвейитӀа, амукьда гьам. ТахьайтӀа чӀал мумкин я квахьун. За чир гьал, ам квадардай ихтияр я чазни авач, я квезни. Гилал чаз бубайрилай атанвай, ата-бубайрилай атанвай чӀал хуьн чи виридан буржи я. Квехъ виридаз чухсагъул атана иштирак авуна, чан сагъ хьурай виридан.